Добрый день, Vladimir. Здравствуй, Raivo. Tervist, Eestimaa. Olen Minskis ja täiesti juhuslikult ma kohtusin siin ühe seminaril sellist inimest nagu Vladimir Nikolajev Stjunjajev, kes on loonud sellise toote nagu Neutronic, mis on siis kiirgusmaandur. Ja selleks, et siis veenduda, et see toode ei ole mitte lihtsalt tühipaljas äriprojekt, inimesed nagu paljud räägivad raha välja petmiseks, vaid tegelikult toimib. Selleks me nüüd küsitleme Vladimirit ja uurime välja, mil moel tema siis tõestab seda, et see toode tegelikult on siis kiirgusmaandur ja ta on väga oluline vahend inimeste tervise säilitamiseks, kaitsmiseks kiirguse eest. Vladimir, как ты докажешь то, что твой продукт работает? Очень многие люди говорили в разных спорах, там, комментариями, видео и везде, что эти наклейки, они пустышки, что не может эта наклейка делать такого, о чем ты говоришь. Как ты объяснишь людям, что иметь недоверие, что это работает? Это очень просто делается. Во-первых, это не пустышка, это специальная антенна. Голограмма – это система, которая пишет весь спектр частот. See ei ole mitte siis tühipaljas vidini, vaid see on selline hologramm, kus on siis sees sellised спектр частот. See on salestab kogu selle sageduste spektri ja see on selle töö põhimõte. И в этой голограмме находится несколько антенн. Selles hologrammis on siis väga palju antenne, которые измеряются их действия на специальном спектроанализаторе. On olemas selline kohe toode, spektrianalüüs ja sealt siis tuuakse välja läbi diagrammi selle, kus on näha, et see kõik toimib. По ссылке вы посмотрите все исследования касательно снижения напряженности поля по данной методике на спектроанализаторе, потому что этот спектроанализатор стоит десятки тысяч долларов. Seal paneme viite, kus on näha siis just teadusuuringud, kus teadlased on teinud uuringuid selle spektrianalüüsi kohta sellise mõõteriistaga, mis maksab tegelikult $10,000. Nii et nii kallid mõõteriistad ja sellised teadusuuringud on tegelikult see alus, millele võib tugineda. Еще одно предложение от нашего партнера, который предлагает 5 миллионов рублей тем, кто докажет, что нейтроник не работает. Пожалуйста, приезжайте, доказывайте. On olemas üks koostööpartner Juri Frolov, kes elab Pihkovastis. Tema on siis oma blogis, kus on miljonid vaatajaid, подписчиков miljon. 1 800 000. Tal on 1 800 000 jälgijad ja ta on kõigile neile ja teistele, kes teda jälgi, lihtsalt on juhuslikult kuulajad, esitada üleskutse, et tulge kohale, tõestage ära koha peal, et see saade toimi ja ta kingib selle inimesele, kes selle ära tõestab, 5 miljonit rubla. Siiamaani pole mitte keegi kohal tulnud. Еще раз хочу подчеркнуть, что у нас более 40 исследований по биологии, по генетике, по физике, по гигиене, которые подтверждают. Вы по ссылочке посмотрите. Сначала нужно изучить документы, а потом уже возражать и предлагать свои методики. On olemas üle 40 uuringu, kus on siis geneetiline, füüsiline, гигиенические, физические, биологические исследования, которые проведены и доказаны. Bioloogiline uuring, kus on siis tehtud eriuuringuid ja on ära tõestatud, et see toode tegelikult vähendab kiirgust niimoodi, et keha näitab seda. И в журнале «Железнодорожный транспорт» опубликовали научные из Академии наук статью, что нейтроник по нашему патенту – это лучшее устройство, одно из лучших устройств в мире по защите человека. On üks selline raudteeajakiri, mis on teinud eraldi sõltumatu uuringu ja nemad väidavad, et Neutronica on üks parimaid tooteid maailmas, mis on välja töötatud just sellise kiiruskaitse vastu. А если вы хотите узнать больше, то почитайте белую книгу, которая находится на сайте neutronic.ru. Там вся информация есть и о вреде излучения, все научные данные, и законодательные акты, и эффективные средства, их более 60, анализ приведен. И самым эффективным является нейтроник. Белая книга. Белая книга. По ссылке посмотрите. On olemas selline koduleht nagu neutronic.ru. Seal on olemas siis selline viide raamatule nagu valge raamat, Белая книга, kus on siis kirjas, et 60 исследования. Более 40 исследований.
Seal on siis 40 uuringut ja enam on kinnitamas seda, et neutroonika on parim toode, mis tegelikult siis kaitseb inimesi kiirguse eest. Поэтому, пожалуйста, если кто против, милости прошу, доказывайте и получайте деньги. Et kui on kahtlejad, siis saabuge kohale, tõestage vastupidist, saate 5 miljonit rubla, aga ta soovitab, et ärge enne vaielge, enne uurige, leidke õiged argumendid, mis seal ümber lükkavad ja siis vaielge. Niisama vaielda, ümber lükata ei ole mõtet. И еще одно в заключение. Более миллиона пользователей по всему миру и ни одной декларации о том, что нейтроник не работает. Более миллиона пользователей. Üle 10 inimese maailmas kasutab neutroonikut ja mitte ükski pole pöördunud mingi kaebusega, veel enam kahjunõudega Vladimiri vastu, et see toode on tühine, et ta ilma aega raha võtnud. Еще у меня вопрос. Да. Скажи, что вы были на разных международных выставках. Да. И там вы получили призы. Первое место из... У нас Золотой Архимед нас наградили. Меня наградил патриарх нашей страны, бывший патриарх, подарочной Библией. В Брюсселе получили золотую награду. В Корее, в Польше, в Белграде. Во многих странах Европы получали награды за наши изобретения. Tal on olemas siis nendelt erinevalt rahvusvaheliselt näitustelt sellised auhinnad, mis on siis antud selle toote idee eest. Это за идею или за лучшую идею? За не идею, а за решение проблемы. On nagu sellised probleemi lahendis auhinnad ja Venemaa patriarh on andnud talle, seda patriarh teada? Подарочную Библию за благотворительную деятельность в области защиты, особенно детей, от воздействия гаджетов. Venemaa patriarh andis talle siis sellise piibli, mis on siis nagu tänutuleks selle eest, et ta kaitseb siis Venemaa lapsi ohtliku kiirguse eest. Patriarh muidugi seda ei mõõtud, aga see on auhind, aga need muud näitused, kus tegelikult on siis olnud nagu ka tõestajad, kes on andnud siis auhindu Brüsselist, Koreast, Serbiast, Bulgaariast, nii et need auhinnajagajad on veendunud selles, et see toode toimib. Скажи, а там, что кто давал тебе премии, они как-то измеряли эти приборы? На всех выставках есть научный совет, где я декларирую, делаю доклад и доказываю, что это работает. А приборы, которые измеряют, это в специальных лабораториях, в специальных институтах, и где каждый специалист, который измеряет, ставит свою подпись и печать, что он измерил, и он отвечает за эти измерения. Поэтому вот так. Need parimad ideede leidmise näitused omavad siis sellised nagu komisjone, kus istuvad siis teadlased, oma ala asjatundjad, kes jagavad siis neid preemiaid välja ja nemad on veendunud siis sellest, mida siis kinnitab neile, tõestab neile seal koha peal ära siis Vladimir Nikolajevitš. Nii et ta on siis nagu, ütleme, väitekirjaga või siis ettekandega ära tõestanud, et see toimub, aga selle uurida, siis on saadetud ka neid tooteid erinevatesse siis teadlaboritesse, kus toimuvad mõõtmised ja kui seal on antud kinnitused, et see toimib, siis selle ümber lükata on tegelikult, ütleme, nadi, pole kohane. Ты говоришь, что это прибор показывает кровь, что если меняется кровь при приборе, если забрать кровь, будет хуже. Биологические испытания по крови очень часто проводят на темнопольном микроскопе, смотрят воздействие телефона и с нейтроником. Нейтроник снижает на 90%, разлипает эритроциты. Нет кислородного голодания. Это факт, можно проверить. Еще есть масса диагностик, которые проверяют эффективность именно по человеку. Это газоразрядная визуализация профессора Короткова. Это вегетативно-резонансное тестирование и многие другие, по которым проверяется эффективность, биологическая эффективность нейтроника. Ja saab aru, et inimese veri, mis on võetud siis nagu näpotsast pandud siis pime ekraan mikroskoobi alla, see läheb etta. Ja kui niimoodi, et kui on kiirgus, siis inimese veri kleepub kokku, trombistub. Ja
kui juua siis ütleme elavat vett, siis veri muutub vedelaks uuesti ja sama siis toimub ka see neutroonikuga. Kiirgus sobistab verd, veri muutub paksuks, hapniku ülekanne läheb kehvaks, aga kui nüüd panna neutroonik siis ruuteri peale, telefoni peale, siis see toime kaob ja inimese veri ei muutu enam trombiks, ei trombist ära. See on ehe näide vere põhjal. И чем еще можно было доказать, кроме крови? Вегетативно-резонансное тестирование – это аппарат, который проверяет потенциал человека. Заряда? Ну, это система диагностики человеческого по центральной нервной системе. On olemas veel selline vegetatiivne resonantsitest, mis näitab ära siis inimese geneetike, et geeni tasemel näitab ära selle, et see toode siis mõjub positiivselt inimese Центральной нервной системе. Кесарисüsteemile, just. Да. И тогда мы доказали. Да, конечно. Пожалуйста, если кто хочет доказать обратное, милости прошу. Nii et Vladimir Nikolaevich Dünajev leiab, et ta on piisavalt palju tõestanud, piisavalt palju teadlased on tõestanud, piisavalt palju ütleme ülemaailmsed komisjonid tõestanud, et see aparaat töötab. Ja kui keegi arvab tõesti, et tema sellest targem, siis olge siis. Aga ma usun, et enamus inimesi, kel on mõistes peas, saad aru, et tegemist on väga väärt tootega ja see inimene siin, see Vladimir Nikolaevich Dünajev on loonud väga kõva aparaadi. Ja говорю своему народу Эстонии, что ты создал очень мощный продукт, что благодарим тебя. И я благодарю тебя за ту работу, которую ты делаешь, за дело, которому ты служишь. И всему эстонскому народу, особенно детям, передаю, чтобы они сохраняли свое здоровье, используя нейтроник. Nii et Vladimir tänab Eesti rahvast ja soovib kogu puhtast hingest, et just lapsed ja lapsevanemad hooliksid laste tervise eest ja kaitske lapsi kiirguse eest, kasutage neutroonikut. Nägemist. Благодарю. Всего хорошего.